Республика Бушлыхе Михаил Игнатьев Мургаш район Эжехелебе баллашра. Шене журда гужаганзыне хваткерущий зембаджи кирбиш заводин жебульже. Кунберги тепленрех перен сюжетра. Толуха жазыне патшалығын пурн малы кедес педевештермеле. Юлашки жылзэнжи куенебе сама эшту заэртерне. Мургаш районжи мынзэндерде аша амжы хютизыр юлна вун билик аржина жабахеру пража чывашчен бушлыхе Михаил Игнатьев хваткерущий зембаджи. Тахшандан бахшак пызык савына жакетне Дима Волкова хэхеберден не нечта бударай мазыр пэдем жену мэнжи юратны херне качадух мада итре. Ура! Унзыр бүшне районды ялхужалық тыдымінже ішлеген вежі жамрық специалиста шөне кдесілі бүлжеш. Ялхужалық территории зіне туғышлы адаландырмалы программы ба, хваттер хаген 7% не патшалық саплаштарына. Ажыз ажызен туныде жамрық шем ежін пызық пулыжу. Шынгырал ажазатне хытлыда дербейлі сынгертме тілев дытнығында. Паян ажабақчыне вун белік ялдан шырвадырдвады шабырлан жүрет. Пір ялдан тебір ялагайны жүхне республика бүшлығы пызық тиевлі автомашыны зім шылзыне пырағы жақыларны не азырғары. Михаил Игнатьев ширіп тіріслевзем иртермелене хыдар зақкалары. Чывашин бушлыхе районды свободу хужалықри вырма өжезен педе баллашры. Районда вылық чырлық әрчеде сенебе кодардузыне лайықлатмалыне балыр тревел. Мургашри кирбіш заводынже шулдалықне вунбилік миллиона яғын кирбіш тузағылары ше. Паян хегуна предприятире шыралы двады жин вайгурай. Вызынжен чылай же херарым зем. Шучандалығын чейчерден байы шак евір жетума тюзімлік шедерет. Кундадозе пингин биш алвитер дұғат көне. Улды билисин, улды бил нормал. Баржин, улды мингирбиш, мадумалай. Барго. Михаил Игнатьев уйрым шин ушна Никита автостанции дешице гурджа. Паллах республика бушлыхе килне делегунда тирбелеме пулдарна. Анжах Михаил Игнатьев мен гурны беше ширлах маре. Автобус кэце драган шин зембе галашре. Автобусом. Манна пыны шутыр каласкет Николай Иванча. Мантазу маги. Пирн яла ебр шутцер бира. Мани чекме ебр болза. Пирн яла пирн урама жететкай. Ептачебек шурепте яла. Нумай хватерлі шүртсенче пурнаган зембара, коммуналлы хужалық тада шүртер юлдашлығын ерді жезен әжебе ғымылзар. Шыл зем юзавзыр бұлныде халық умне пызық чырмавғылар задырадад. Шыл зем бұре? Ерехін. Шыл зем яған ақпыр. Мұсыз зе дұртараш? Құртараш. Жер құр берін. Кудом зем еміз жыл жетіне уже? Жетін ұмай ақмарға. Ладым Районды теп больница васкавлы пулужу бамалы вижи машины дуянна. Шыни иши техника ширимюн тражице черлизене васкавлы пулужу бама булдарать. Земский доктор программы ба больницына вун загыр шамры специалист келіне. Пөдемледезем дуны май республику бушлыхе Мургаш район кадарды візем ябық марине балыртыре. Малашне вара тадада пужарулырақ ішлезе бамалы негаларе.